Тэрбум шахуу арадтай Хитад уласһаа 20 ороной хэлэ мэдэдэг хүн гараагүй байхада, сая шахуу арадтай Монгол уласһаа 20 ороной хэлэ мэдэдэг Бямбын Ринчин доктор ерсэнь энэ арад түмэнэй бэлиг оюунай гайхуулжа байна гэжэ Англиин The Guardian сонин 1960 оной дугаарта бэшэһэн байна. Тэрэ француз, англи, хитад, манжа, ород, поляк, чех хэлэнүүдые эрхимээр мэдэхэһээ гадна эсперанто хэлэшье шудалһан. Элитэ эрдэмтэн, уран зохёолшо, оршуулагша, Монголой түрүүшын академик, гүрэнэй шангай лауреат Бямбын Ринчин, Ринчин-Доржо Раднажапович Бимбаев, 1905 ондо Хяагтын аймагта түрэһэн, огоороо мүнөөнэй Ехэ Нюга нютагһаа гаралтай, Хяагта хото дээрэ ехэ болоһон намтартай. Бямбын Ринчин багшын хэлэһэн үгэнүүдые сонсогшодтоо танилсуулхамнай. Хамагай һайхан монгол үгые харсын обоохойгоһоо сонсодог һэн. Харижаһан монгол үгые харин хамагай соёлтой газарта сонсодог болоод байна одоо. Түшэмэд намайг яажа үзэдэгынь хамаагүй. Түмэн намайг яажа үзэдэгынь хамаатай. Эрлэг мунхаг яажа үзэдэгынь хамаагүй. Эрдэмтэн мэргэд яажа үзэдэг хамаатай. Үнгэтэ юртэмсэдэ һайхан газар олон бии. Үлгы нютагһаасам һайхан газар үгы. Эрдэм һурахада хэлэ бүхэн һайхан бии. Эхэ хэлэһээсэм үлүү һайхан хэлэ байхагүй. Мундахагүй ехэ эрдэмые һурахада наһа даншье богони. Мунхадуудай дунда амидархада наһа даншье орто юм даа. Хаяанһаа холо ошожо үзөөгүй хүнэй бодол босогоо дабадаггүй.